Léamh agus fáilte rais. Inniu bé muid a caint faoi Léamh an Cheoil. An bhaca sibh sin nótaí scríofa mar se riamh hana. Tá na nótaí ar fad ag sí an átachaí difriúil nach bhfuil siad. Ach tá mise go taspáin Steve cén chuí na nótaí seo a Léamh inis. Nis breanna muid an seo. Feici muid go bhfuil nótaí an seo scríofa ar rud a ghlítear an chlia ed. Seo é an chlia. Agus tá 5 líne I gcónaí ar an glia. Mar sin. Tá nótaí áirid a théann idir na líontaí, agus tá nótaí eile an a théann an líne chríd. Agus cabhraíonn sé sin rinne fáil amach cén nóta iad féin. Ach tá rion bheag amsa freisin le cabharlibh fáil amach cén nóta iad féin freisin. Tus ma tús an seo. Nis tá na chead nóta seo ar fad ag sí idir na líontaí. F-A-C-E. Ach má chuoinnín muid ar an rím seo bé muid an oibriú amach cén nóta iad féin. Freagar, an, cheist, éasca. Agus tá tús litir na focail seo ar fad mar litsachaí ar an scála. Freagar an cheist éasca. F-A-C-E. Nis breanna ma tí san seo agus tá an líne ag gol chríd na nótaí. An seo. Éiríonn, gach, buachal, dána, farigach. E, G, B, D, F. S cabhraíonn sé rinne fáil amach cén nóta iad féin. Éiríonn, gach, buachal, dána, farigach. Nis banna muid trí leas cúpla nóta a amsú muid féin. Tá péire amsa an seo. An chéad rud a chaithim muid dhéanamh nuair atá muid ag breanú ar an nóta, ná ceistechar ar aon féin. An bhfuil an nóta seo ag sí idir na líonta, nó an bhfuil líne ag gol chríd an nóta. Tá mise ceappa go bhfuil an ceann seo ag sí idir na líontaí. Nis úsáid muid an chéad rím le fáil amach céir de féin. Freagar, an, cheist, éasca. Freagar, an, cheist, éasca. Tosíonn freagra le F. Mar sin, siad é F. Se chó simplí le sin. Agus tá tú ná an nóta sin a henim an sin ar chibé uirlis. Mar seo. Déanamh muid ceann amháin eile. Nis an ceann seo. An bhfuil an nóta seo ag sí idir na líonta, nó bhfuil líne a gol tríd an nóta. Agus tá líne a gol tríd an nóta seo. Éiríonn, gach, buachal, dána, farigach. Éiríonn, gach, buachal. Tosíonn buachal le B, mar sin, siad é B. Agus sinan tú an nóta. Nis bantíir as tú héin Somália tú ag léamh nótaí agus úsáidn an dá rím seo le oibriú amach cén nóta iad féin. Sin a le weimse agus slán go fóill.